Malɛ, tekɛ message mi tɔt mi go̱r ɔ ba kä jɛ. Kä message mɛ, go̱r ɔ kɔn liŋ ŋɔa. Inɔnɔ. Go̱r ɔ banɛ jɛ liŋ ŋɔa kä go̱r ɔ banɛ jɛ liŋ kä päl piny. Ɛnɔnɔ. Go̱r ɔ mi ji̱ ram kɛl mi la Nuäär go̱r ɔ bi jɛ liŋ ŋɔa. Kä go̱r ɔ bi jɛ share kɛ gaat man kɔn diaal kiɛ kɛ nɛ kɔn diaal ɛn te. Ya, ji̱ ram kɛl ci benɛ. Ya go̱r ɔ di yɛ jak ko dee liŋ. Jɛ go̱r ɔ di share ko dee jɛ jek nɛ kɔn. Ruac in go̱r ɔ bä bi lat wanɛ mɛnɛ. Go̱r ɔ ruac kɛ kui̱ ti cop dhieec kiɛ bäkɛl. Ɛnɔnɔ. Kä te go̱r ɔ banɛ rɔ ti̱i̱t kɛ nyɔk bä ni ci gaat man kɔn cikɛ tha̱a̱ŋ in ci kɛn kɛ lat kɔ ŋäc kɔn i̱ ɣöö te kɔn kɛ gua̱n tɛ̈ran mi cɔal Bar, mi jɔc i̱ ɣöö te rɛy tɛ̈rkɛ kɔn kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ riet mi ca kɔn lar ni wal wut mi cɔal i̱ Both Bol Gua̱ndɔɔŋ, ala Ci Brown. Tëëkɛ ruac mi ca kɔn lar ni wal cɛ wee mi ci jek i̱ bia gɛm yɛ raan, cu jɛ päl ikä kiɛ cu jɛ päl kuël ɛŋ gua̱th mi tɔt cu jɛ päl. Ruac mɔ, ca jɛ lat kɛ ji̱n gua̱thidan, ji̱n gua̱ndit ni Ci Brown. Go̱o̱r ruac mɛ, go̱o̱r bia jɛ liŋ ɔ gɔaa. Ɛnɔnɔ. Kä video bi jɛ share kä ni diaal tin jɔɔc ɛ ɣöö te gua̱n diaal tin ti kɛ thin kä Nuer community kɛɛliw ɛn cieŋ rɛy wec kä Gambela. Ɛnɔnɔ. Dee jɛ lar ni ɣöö, go̱o̱r ni ɣöö bi jɛ share ko ba jɛ nɛ kɔn, ko ɣöö bɛr cikɛ duɔl, ce̱tkɛ mëë ca jɛ lat ni ɣöö cikɛ duɔl ɛ dämandan ni Mak Thiaŋ, tëëkɛ ti ci Mak Thiaŋ kɛnɛ kɛ la̱thin go̱o̱r ɣöö bäkɛ bä la̱thin ɛnɔnɔ. Ko ɣöö ɛn liɛŋ nath, ci kɛl, cɛ nyin kɛ jek ko cɛ kɛ lat kɔn, ɛ nyɔk cɛ information ni jek go̱o̱r ɣöö bäkɛ lat yɛ, yɛ Nuäärä. Ɛ nyɔk ba, Mak cɛ ben kɛ information ni ti ŋuan, ti go̱o̱r ni ɣöö bäkɛ bä lat Nuääri, ce̱tkɛ tëë cɛ lat pan ko ŋäc kɔn tëë cɛ lat, ŋuan kɛ ɛnɔnɔ. Min go̱o̱r ɣöö bä bi lat kɔn wanɛ mɛni, kɛ tɛn bi cieŋ kɛ kɔn rɛ kiɛ ta̱a̱n banɛ rɔ gaŋ kɛ jɛ, kɛnɛ tɛn ca lat ɛ nɛy tin cɔali Bär tin cieŋ kɛ kɔn kɛɛl wi̱c rɛy wec kä Gambela. Ɛnɔ. Kɛ nhiam, guamɛ, kɛn cikɛ ruac ci kɛn lat kɛ ɣöö, cikɛ duɔl kä ɣöö Nuääri banɛ kɛ jekdi. Kɛ ɣöö te canɛ ko̱r canɛ jɛ tɛɛr. Ɛnɔ. Mi ci kɔn ko̱r tɛɛr ɔ, cɛ tekɛ kathara ti dit ti ci tuɔɔk rɛy ko̱r ɛ ci kɔn tɛɛrɛ, kɛ Nuääri. Banɛ ŋu lɛl. Ca tha̱a̱ŋ diɛl a duat pan wut mi cua Mak Thiaŋ kɛ ɣöö kɛ ruac cɛ lat pan, gaat di kɔn ci kɛn lat ni ɣöö dee kɛ na jek kä Christmas, kä Christmas ni tɛm ruac kɔn ni, Christmas, ci do̱n ni diɔk ba Christmas ba jɛ la lɛt. Kä Christmas, Jɛn cäŋ mi lɛ kɔn a lɛl ɛlɔ̱ŋ. Lɛ luäk kuth ti ŋuan lɛ kɛn a wä raar kä bikɛ wä jal guäthni diaal. Ɛnɔnɔ kä kɔn ni ti cual i̱ Nuer community. Lɛ kɔn mi ci nɔmɔ lɛ kɔn a lɛt. Nɛmɛ ci kɛn rial kɛɛl ɣöö jɛn gua̱a̱th mi dee kɛ riɛk amɔ dee kɛn la̱t rɛy Christmas kä kiɛ rɛy gua̱a̱th in lɛ kɔn jiɛɛn. Banɛ buɔk ɛn dan in tekä Adababai kiɛ Manaria banɛ jɔw wi̱n ɛnɔnɔ kä banɛ wä kä kubri. Ci kɛn go̱r ni ɣöö dee commission nɔmɔ dee kɛn la̱t, ruac ɛmɛ dɔ̱ŋ cɛn bi jäny thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ku ca jɛ la̱t dämandan. Ba wä wä nhiam ku ti ti kɔŋ te go̱r ɣöö ba la̱t, tin go̱r ɣöö ba bi riɛk thi̱n ku bia kä liŋ. Ɛnɔnɔ. Rɛwdɛ ɛ New Year. Tëë mi go̱o̱r ɔ ba ben rɛp thi̱n wanɛ mɛ, ɛ New Year, ci dämandan ni Mak Thiaŋ ci jɛ lat ni ɣöö dee yɛr moc kɛ ni ti dɔ̱ŋ dee na dee kɛn kä gaŋ rɛy New Year, kä mɛn dɔ̱ŋ ɛn dee kɔn wä thi̱n, kiɛ dee kɔn a lat. Ɛnɔnɔ, kä New Year. New Year guamɛ, lɛ ni ti ŋuan lɛ kɛn a mäth kɛ kɔaŋ ɛlɔ̱ŋ kä New Year, ŋuɛ̈tni, a wäni kä nɛy ti tin jɔɔc ɛn ɣöö ci cuɔl ɛmɛ kä jɔɔc ɛ ɣöö ci kɛn wä lɔ Kuɔth ni kɛn ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Min dee lar wanɛ mɛ ɣöö ɛn nɛy ti ci kɛn go̱r ŋuɛ̈n, ci kɛn go̱r nɛy tin jɔɔc ɛ ɣöö, tarɛ pon. Ci kɛn go̱r nɛy tin jɔɔc ɛ ɣöö lat tin jɔɔc ɛ ɣöö lat nɛy tin ji̱ luaak Kuɔth kärɔ̱diɛn. Amäni kɛn nɛy tin jɔɔc ɛ ɣöö te raar, te la jɔɔc ɛn ɣöö tin bi celebration mɔ bi jɛ ŋa̱a̱r. Kɛn diaal go̱r ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛn go̱r ɣöö banɛ ruɔ̱n banɛ jɛ lat bɛ yi̱k te kɛ ŋuɛ̈ni ti ba rialikä ti jɔɔc ɛ ɣöö bi nyuur thär dupni diaal tin jɔɔc ɛ ɣöö tin dee kɛn ben kɛ jɛ. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p, ɛ la duɔ̱ɔ̱p kui̱c ɛmɛ kä Jap Jap, kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ dɔ̱diɛn ɛ la duɔ̱ɔ̱p bia hotel, ɛnɔnɔ, kɛ thar kubri kä, kɛ ɣöö Jap Jap ɛn te cɛ jany, ɛnɔnɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la duɔ̱ɔ̱p kubri kä mɛn tɔt, ɛnɔnɔ. Dup ɛ ti, kɛ dup ti go̱r ɣöö dee kä moc kɛ nam mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kɔn ɛ ni ti jɔɔc ɛ ɣöö canɛ New Year canɛ jɛ cop, nɛ tɔ̱ kɛ ni ti gɔw ti dee math kɛ kɔaŋ, ti jɔɔc ɣöö dee kɛ lat ɛmɔ dee kɛn thuk amäni New Year kɛ ɣöö dee kɛ nɛ kɔn dee kɛn kɛ gaŋ. Okay. Bä kuɔ kä tɛn jɔɔc ɣöö ka̱n riɛk thi̱n go̱o̱r ɣöö bä kɛ riɛk thi̱n wanɛ mɛ. Mi dɔ̱diɛn a ci kɛn lat wanɛ mɛni, ci kɛn lat ɛn ɣöö banɛ nɛy ti la wä lak kiɛ la wä pua̱a̱k kä Jap Jap. Ɛnɔnɔ, banɛ ka pa̱rɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ɣöö style mi ci kɛn use mëë dan i̱ thar kä jɛ. Ci kɛn use style mɛ koolɛ kɛn a pär kä wi̱i̱ Jap Jap. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ɣöö cikɛ nɛy ti jɔɔc ɣöö cikɛ ɣöö nɛy ti ci wä ruel mi ɛn kui̱ yɛ ci kɛn kɛ näk ni mëë dan ŋäc kɔn. Ɛnɔnɔ. Style mi ci kɛn go̱r ɣöö bi kɛn nyɔk use nyɔk kä ɣöö bi kɛn na, bi kɛn kap na pärɛ kä wi̱i̱ yiër kä Jap Jap, nɛy tin ci wä pua̱a̱k amäni nɛy tin ci wä lak kɛ bieyni. Ba mi ci nɛ mɛni bi kɛn go̱r ɣöö ba jɛ lɛ lät ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ. Go̱r ɣöö banɛ nyuuth thi̱n kiɛ yɛn nɛy ti la Nuääri bia nyuuth thi̱n. Kiɛn kɔn nɛy ti la Nuääri banɛ nyuuth thi̱n kä ɣöö banɛ gat kɔn banɛ gaŋ di wi̱i̱ yiër kä Jap Jap. Nɛmɛ go̱r ɣöö bia jɛ lɛ lät ɛnɔnɔ. Kä bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mi ca lɛ lät kä ɣöö ɛ mi bi tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Wi̱i̱ yiër kä Jap Jap. Amäni mɛ dɔ̱diɛn, amäni wi̱i̱ yiër kɛ cuëc bä, ci kɛn a lɛ lät bä ɛnɔnɔ kä ɣöö banɛ, ba kɛ jek thi̱n bɔni. Ɛnɔnɔ, kɛn kuɛ dhaŋ rɛw tini, ci kɛn a jek ɛn ɣöö banɛ, ba kɛ jek thi̱n. Ɛnɔnɔ. Mi dɔ̱diɛn, ci kɛn nyɔk a lat, ci kɛn wee ɣöö gua̱th in banɛ Nuääri nyɔk kɛ jek thi̱n. Banɛ kɛ jek dee rɛɛk, mi la dee rɛɛk, kɛnɛ gäbä, mi la gäbä mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö la kɔn wi̱i̱ kɔk kɛ kuak thi̱n, kiɛ gäbä mi cuɔl kɛɛr gäbia, diɔ bia tha̱a̱ŋdun bi kɛn a ŋa̱c, ram te Gambɛl bɛ ja ŋa̱c, ala kɛɛr gäbia, nyin gua̱th in banɛ jek thi̱n, ni tin jɔɔc ɛ la mäth kɛ kɔaŋ te bo̱r, la wun tin ci del mäth, wä rɔ̱ŋ dee ran jiɛn bɛ wä mak kɔaŋ bo̱r. Kɛnɛ ni tin jɔɔc ɛ la kɔk kɛ shopping ni, wä ni kɛnɛ ite kɔŋ diaal in rɔ̱ŋ dee ran wä kä kɛɛr gäbia. Kɛɛr gäbia, a gua̱th mi ci kɛn a mention kä ɣöö bi kɛn Nuäärä bi kɛn kɛ jek thi̱n kɛ duɔ̱p kɛɛr gäbia. Ɛnɔnɔ, kɛnɛ rɛɛk, kɛnɛ maktab ni. Ala dee rɛɛk ɛn te maktab ni thi̱n, kɛnɛ gua̱th ɛn te maktab ni thi̱n. Ni di gua̱th tini, ci kɛn kɛ rialikä kä ɣöö ba kɛ, ba na jek thi̱n. Nɛmɛ jɛn in ca lat a gaat mani kɔn ko tämɛ kɛn kɛ lät rɛy ni̱ni tin wä kɔn thi̱n tini. Ɛnɔnɔ ko ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö ko̱r mɛ cɛ kɔn thɛr banɛ mal banɛ jɛ lat banɛ nɛ kɔn banɛ kulɛ wä cɔl amääth rɛy malä. Ɛnɔnɔ ci kɛn rial kä ɣöö bi kɛn nak ŋɛkiɛn bi kɛn kɛ wä cɔl rɛy mal kä ko ci ko̱r in lat rɛy thi̱n ɛmɛ cɛ kɛ thɛr ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ ci kɛn go̱r ɣöö ba kɛn ŋɛkiɛn bi kɛn kɛ wä cɔl kɛ dup ti ci dup ɛ ca lat yɛ tini. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ɛn ɛmɛ. Mɛ dɔ̱diɛn dee wä kä community mɛ la community Nuɛri. Ɛnɔnɔ community mɛ la community Nuɛri tëëkɛ kua̱r ti ruacɛ. Ɛnɔnɔ tëëkɛ kua̱r ti ruacɛ ɛn community Nuɛri. Ɛnɔnɔ kä South Sudan tëëkɛ mi cɔal a Banipa. Tëëkɛ Banipa, tëëkɛ kuäärä mi jɔɔcɛ ɣöö ɛ kuäär Nuɛr kä ŋuan kä South Sudan. But kä kɔn kä Ethiopia wanɛ mɛ ti kɔn kɛ mi cɔal a Nuer Limat Mahber. Ala Nuer Limat Mahber ɛ jɛ la kuäär in, ɛ jɛn kuäär Nuɛri min kääp Nuɛri ɛ kä Ethiopia. Nuer Limat Mahber. Kä ɛ Nuer Limat Mahber mɛ thilɛ Nuɛr mi cɛ yio̱o̱k ɛ cɛ kɛ ŋok kä Ethiopia kä Gambɛl. Mi cak ji̱ lɛt kumɛ mi käp kɛ yio̱w bi yi ŋa̱c in ɣöö Nuer Limat Mahber ba yio̱o̱k ku ba tek kɛ percentage mi bi Nuer Limat Mahber bɛ kɛ yi̱k naŋ. Mi ci nɛmɛ tuɔɔkɛ kä Gambɛl. Jɛn muktäb Nuäär min di̱i̱t kä Gambɛl ɛn wanɛ mɛni. Ɣöö tëëkɛ muktäb mi cɔal Nuer Limat Mahber. Nuer Limat Mahber ɛ jɛn muktäb ɛn dɔ̱ŋ mɛn te Nuääri pinydɛ kä Ethiopia. But kä South Sudan cɔal a Banipa. Ɛnɔnɔ nɛmɛ ɛ jɛn in muktäb ɛn lät kä Gambɛl min te Nuääri diaal ti kɛn pinydɛ. Ti kɔn kɛ ni ti cuc ti jɔɔc ɣöö dee Nuer Limat Mahber dee kɛ luäk. Ti kɔn kɛ ni ti ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti dɔ̱ŋ ka̱n buɔ̱ɔ̱tkiɛn, ka̱n dee ka̱n kampany, ka̱n raar panynikiɛn. Amäni tɛm ruac kɔn ɛni kä ji̱ mɛ. Kä kɛn Nuer Limat Mahber kɛnɛ responsibility ni mɔ kɛnɛ jɛ ka̱n. Kɛ ɣöö Nuer Limat Mahber ram mi tɛɛr kɛ Nuääri tɛɛr kɛ Nuer Limat Mahber. But kualɛ kui̱c mi dɔ̱ŋ ci kɛn car nɔnɔ kɛn ite la kua̱r kä Nuer Limat Mahber ɛn ɣöö ram mi tɛɛr kɛ Nuäär tɛɛr kɛ Nuer Limat Mahber. Kiɛ ɣöö Nuer Limat Mahber ɛ jɛ ram min kurth kɛn Nuääri diaal min kukɛ la kap. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ram mi tɛɛr kɛ Nuääri tɛɛr jɛn kɛ Nuer Limat Mahber. Kɛ ɣöö Nuer Limat lot ni ɣöö dee Nuääri dee kɛ rɔ gɛɛr di kiɛ dee Nuääri dee kɛ wä nhiam di kiɛ mi tëë mi cuc Nuääri dee a luaŋ kɛ ɣöö bɛ gɛɛr di. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋäc ŋa̱c jɛ ala ɣɛn. Ɛnɔnɔ. Kä ɣöö ɛ muktäb Nuääri mi dee Nuääri dee kɛ gɛɛr. Ɛ muktäb Nuääri mi dee Nuääri dee kɛ woc ci ri cucdiɛn ɛn ti kɛn thil. Ti kɔn kɛ ni, ti kɔn kɛ ram mi ca refer kä ji̱ mɛ. Ɛnɔnɔ. Kä jakä thäp mɛn in tɛ. Bi jɔɔc ca naŋ ni kä hospital in di̱t. Ɛnɔnɔ. Kä mi ca naŋ kä private gua̱th mi te yio̱w a ci Nuer Limat Mahber ci yio̱w cɛ kɛ yɔr piny dee ram mɔ dee luäk kɛ pɛth. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee kɔn mi dee Nuer Limat Mahber dee moc kɛ riet ku cäŋ cɛn kua̱r kɛ bä la kuɛn kiɛ cɛn ciötkiɛn cɛn kɛ bä la lat. Ku cɛn ciötkiɛn dee lat kä cɛn kua̱r cɛn kɛ dee lat. Ɛnɔnɔ. Ba kɛ kulɛ lat ɛ ni mi thämi ci kɛn lat. Ɛnɔnɔ. Dee lar yɛn ni la kuäär Nuer Limat Mahber ŋa̱cɛ latdun. Ku latdun ni ɣöö bia Nuääri bia kä gɛɛ. Kä latdun ni ɣöö bia tɛr Nuääri bia käp kɛ tɛr tun. Ɛnɔnɔ. Mɛ näk nan tɛmɛ kui̱c mi a Nyuak Limat Mahber ci Nuer Limat ci ram kɛl kä ruaadɛ. Ɛ jɛn a Nyuak Limat Mahber tekɛ power, ɛ jɛn tekɛ dɛyɔ, ɛ jɛn tekɛ mɛcɔ ti näk nan. Ɛnɔnɔ. Ɛn a Nyuak Limat Mahber. Ɛ jɛn yiëth kɛ kɔn nɔnɔ. Kä kɔn guamɛ Nuer Limat Mahber thämɛ cɛ lat. Ɛnɔnɔ. Kä Nyuak Limat Mahber kulɛ yiëth kɛ kɔn kuäärɛ ŋa? Kuäärɛ Mur Julu kɛn Almutu. Kä jɛn yiëth kɛ kɔn. Ɛnɔ. Ɛ jɛn lät diaal ti niw. Dee lar ɣöö yɛn ji̱ Nuäär Math Maybär, cäŋ kɛn ciötkun bi lat, go̱o̱r ɣöö dee yɛn tekɛ gɛr mi dee yɛn ɛ gɛr, dee yɛn gaat Nuääri, dee yɛn kɛ nyɔk kap nhial. Kä dee yɛn lät, dee yɛn kɛ nyɔk lätni. Ɛnɔnɔ. Ce̱tkɛn lat ɛmɛ, ɛmɛ dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk, gat dee ku lar ɣöö yɛn gat cua ko̱r piny dan cua la nyɔk lɛl yɛn Nuääri kua cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ. Kä Gambɛl guamɛ. Ɛnɔnɔ. Jɛn go̱o̱r ɣöö dee bi lar yɛ. Mi tëëkɛ news bä ben kä yɛ nyɔk kɛ gua̱a̱th dhorun, bä yɛ bi lar. Mɛn tɛlɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ tɛ wä rɛy wecdan. Wä kɔn gɔaa gua̱n diaal tin ti kɔn thi̱n, dee lar ɣöö ci lɔc tɛ, thank you. Yɛn Nuäär diaal tin jɔɔc ɣöö ciɛ guic kä live mɛ, dee lar ɣöö go̱o̱r ɣöö bi jɛ share kɛ ɣöö ba jɔɔc liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛnɛ nɛy diaal tin jɔɔc ala Nuääri tin te kä Gambɛl tin cieŋ rɛy wec kä Gambɛla. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti go̱o̱r ɣöö dee naar rɔ̱diɛn bi naar rɔ tit kɛ kɛ rɛy wec kä Gambɛla. Bi ŋa̱c ɣöö mi ti rɛy wec Gambɛl tëëkɛ guäth ti ŋäc yi ɣöö ci bi wä ŋɔl wä thi̱n, bi jääny amäth. Ce̱tkɛ nɛy tin jɔɔc ɣöö ka̱th nɛy tin te kä bi̱i̱ rɔ̱nikiɛn tin te kui̱ yiëër, bi go̱o̱r ɣöö ci bi ŋɔl wä kä bi̱i̱ rɔ̱ Ruk. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn muktäm ni tin guäth tɔ̱ni, teni bɛr thi̱n, dee tuɔɔk ɛn ɣöö bä dee yi moc riɛk. Ɛ nyɔk bä ni, go̱r kɛn ɣöö dee kɛn tekɛ ram kɛl mi di̱i̱t mi kä kɔn, mi dee kɛn ɛ moc, dee kɛn ɛ moc riɛk. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱r ɣöö kam jɛ yɛ, go̱r ɣöö bia rɔ tit kɛ kɛɛr kɛ bia, cäŋ ci mal ben, ci bi go̱r bi wä kä kɛɛr kɛ bia mi, kɛ ɣöö kɛɛr kɛ bia ɛ gua̱a̱th kɛl mi ci kɛn rialikä ɣöö dee kɛn a dee kɛn kɛ jek thi̱n, kɛ ɣöö kɛɛr kɛ bia tëë rɛydiɛn, ɛnɔnɔ, tëë ni rɛy buny ɛlɔ̱ŋ, gua̱a̱th mɔ, go̱r kɛn ɣöö dee kɛn a moc riɛk thi̱n, kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th in lɛ kɔn wek kɔk kɛ ben thi̱n, kä kɔk kɔn shopping ni thi̱n. Dee lar ɣöö ti rɔɔdu ɛlɔ̱ŋ kɛ jal, kɛ jal bi jal kɛ ji̱, kɛ wut kä kɛɛr kɛ bia. Wä wädu ɛmɛ jal rɛɛk ɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ ɛn lɔ na ɣöö rɛɛk, ɛnɔnɔ. Go̱r ɣöö bi rɔɔdu tit, ɛnɔnɔ. Bia nyuuri, ɛ ŋi̱c ni tin nyuur yɛn kɛɛl ɛn gua̱a̱th in nyuur thi̱n nɔnɔ. Dee lar ɣöö go̱r ɣöö bia nyuuri, kä ŋi̱c ni tin nyuur yɛn kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Kä go̱r ɣöö bi nyuur kɛ wan, kiɛ bi nyuur kɛ pɛl. Ɛnɔnɔ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋa̱t jɔɔdɔ kɛ ŋa̱t nhiamdɔ kɛ ŋa̱t guɔ̱m yɔnɔ. Kɛ ɣöö raan gɔaa mi pɛli, la pɛl la jial luäkɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ ka̱ŋ mi cä kɔn liŋ ɣöö la Kuoth luak kɛ cap. Ɛnɔnɔ. Kuoth la ja luak kɛ cap. Kuoth luak ɛ luak kɛ cap ɣöö bi pɛl, reason dee ɣöö bi pɛl. Ɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r dee mɔm. Ɛnɔnɔ. Nyuɔth ni ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r dee mɔm. Di duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c ɛ kɛn ɛ tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö Kuoth mi a imuc kɛ buɔt, ca buɔt ɛmɔ dee mɔ woc a bɛ thil. Ɛ jɛn kɔ lar ɣöö dee raan Kuoth luak kɛ cap kɛ cam. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛ kä ram yɛ ka̱ŋɛ, kɛŋɛ ni ɣöö ci Kuoth, cɛ buɔt ɛmɔ cɛ dee woc kä cɛ duth puɔ̱nydu. Gɔaa ɣöö di rɔ wan kam lɛɛrɔ, ɛ kɛn duth puɔ̱nydu. Dee lar ɣöö lɔ tɛ thank you. Dee lar ɣöö kua jɛ share, kɛ ɣöö ba jɛ kɛ ni kɔn lɔ kɔ̱kiɛn. Thank you.